Атуризм Аԥсны аекономикаҿ иара зхьыԥшу хырхарҭоуп, хара имгакәа иаартхоит атуристтә сезон. Ҳреспубликахь ԥсшьара иаауа ашәарҭадара рзаԥҵареи ирыдаагало амаҵзурақәа рхаҭабзиара аиӷьтәреи ирызкын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәара. Уи аҟны иазгәаҭан иахьазы ҳтәылаҿы 46 нызқь инареиҳаны аангыларҭа ҭыԥқәа шыҟоу. Иаҳхысыз ашықәс азы аԥсшьаҩцәа здызкыло 197 обиект русура хацдыркит. Атуристтә сезон азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура рӷәӷәахоит. Аӡтәи обиектқәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рҿы ашәарҭадара алзыршо аԥҟарақәа макьаназ иахьынџьара аус рыдулаӡам. Аҟәарақәа рнаҩсгьы аԥҟарақәа ирхылаԥштәуп асасааирҭақәа рҿы абылра аҽацәыхьчара ашәарҭадара аԥҵаразы. Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы еиқәшәоуп ҳәа ҳҳәар, уи мцуп, аусутәқәа мҩаԥысуеит, агәаҭара ҳаҿуп, ақалақь Гагра инаркны Очамчыранӡа иаҭаху зегь ҟаҵаӡам. Аҟаҵатә рацәоуп, уи зыхҟьо иара иамоуп, акәамаҵамақәа иаҭахуп ирацәаны ахарџь, аха ҳахәаԥшуазар, иҳаҩсхьоу ашықәсқәа уажәтәи аҭагылазаашьа зҽызыԥсаххьоу даара ирацәоуп. Иҟоуп убри аҩыза аргыларақәа иахьынагӡам, иара ҳара амца хьчацәа дара рҳәаа иақәыршәан инагӡам аусқәа. Аха урҭгьы наҳагӡоит, аҳәынҭқарра ахада уи даара дазҿлымҳауп, изыргыло, иҟазҵо, иҵегьы иазҿлымҳаны убри ашәарҭара аганахьала иазныҟәап ҳәа. Даҽа мҩакгьы ыҟаӡам, избан акәзар, есааира уи аштрафқәагьы ирыцлоит, иҵегьы хәыҷык даҽа леишәак ала иазнеитәхоит, избан акәзар, аԥсшьаҩцәа уи зегь иацклаԥшуеит, уи зегь иахәаԥшуеит, есааира ирҭахуп дара рыԥсшьара маншәалан, шәарҭарада ирмҩаԥыргарц. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит акурорттә сезон азы ачымазара ҿкқәа раларҵәара шеиҳахоу, убри аҟнытә асанитар-епидемиологиатә маҵзура аӡыржәтәи амшынӡы рҭагылазаашьа иааиԥмырҟьаӡакәа ишгәарҭало. Иҳәеит аԥхынра ацхырааразы Урыстәылантәи аҳақьымцәа раара шазгәаҭо. Во-первых, это контроль качества питьевой воды, подаваемой населению. Это обследование водозаборных сооружений, лабораторные исследования воды. Лабораторные исследования непосредственно на местах проводит Ткварчал, Гагра, Гудаута и Сухум. Гульрипш, Очамчира, Гал доставляют свои пробы в центральную лабораторию города Сухум. Во-вторых, это контроль за объектами размещения отдыхающих. Проводятся проверки, в первую очередь, это те объекты, которые круглогодично функционируют, поскольку их можно проверять и в марте, и в апреле, и с 1 мая будут проводиться проверки уже сезонных объектов. С 15 мая будет организован отбор морской воды для лабораторного исследования как бактериологическим методом, так и методом полимеразной цепной реакции. Исследуется морская вода как на санитарно-показательную флору бактериологическим методом, так и на три вида патогенных бактерий и пять вирусов. Ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит атуристтә сезон иахьынӡазыҟаҵо реихьӡарақәеи реиҵахарақәеи ртәы, имҩаԥысуеит араионқәа рхаҿрарԥшӡаратәи ариаҵәаратәи усурақәа. То, что мы здесь обозначили в виде острых вопросов, они будут занесены в протокол сегодняшнего совещания. Будут обозначены сроки реализации, обозначены люди, ответственные за то, чтобы всё это было сделано вовремя и качественно. В целом, хотел бы сказать, что руководители на местах предпринимают усилия, работа идёт. Как всегда, хотелось бы, чтобы работа была более эффективной. Есть препятствия и объективного характера, и субъективного тоже. Поэтому, имея в виду, что туризм — это ключевая отрасль нашей экономики, мы должны думать над тем, как сделать эту отрасль динамично развивающейся и с точки зрения её отдачи эффективной. Мы располагаем с вами уникальными возможностями, которые нам дарованы природой. Эти уникальные возможности, во-первых, надо сохранить, во-вторых, раскрыть, для того, чтобы всё это работало на наших граждан, для того, чтобы у нас в нашей стране люди, желающие работать, жили в достатке. И это можно сделать, если мы с вами будем пользоваться передовыми технологиями, делать то, что от нас требует ситуация. Атәыла ахада аилацәажәара иалахәыз ирыдиҵеит акурорттә сезон азы ашәарҭадара азҵаара ахылаԥшра ҷыда арҭарц, убасгьы адҵа рыҭоуп азеиԥш крыфарҭақәа рҿы асанитартә нормақәа рыҭҵааразы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.